Assalamualaikum. Oh iya, Beh. Oh, sama Haji Murad. Iya, nanti saya nyusul ke sana. Iya, ya. Dia ada di rumah. Ada. Apa katanya? Sabar ngapa, Rod? Ah. Lu ngapain lagi sih, Im? Cek pulsa. Gimana? Tinggal 7.000, Rod. Bukan pulsa lu. Udah bilangin, Mi, jangan makan rujaknya pedas-pedas. Bukan, Pi. Ini mah mules, mau ada yang dikeluarin. Oh, WC-nya kan mampet ya? Iya. Ya udah tuh, numpang di rumah emak. Mau Pipi anterin? Nggak usah, Pi. Mimi bisa jalan sendiri. Laras sudah tahu kamu jatuh dari Metro Mini. Kamu tahu dari mana? Dari Mas Pur. Tadi pas naik ojek pulang. Oh. Emangnya kenapa kalau Laras tahu? Nggak apa-apa. Cuman aku pengen ngasih kamu surprise aja. Surprise kamu jatuh dari Metro Mini? Iya. Ngaco kamu. Kecelakaan itu bukan buat pamer. Assalamualaikum. Mak. Waalaikumsalam. Neng Iyo, mau bantuin bikin kue? Pesenannya cuma dikit, jadi mak kagak ngabarin. Iya, Mak. Lagian sekarang lagi sepi, jadi dikerjain sama Tati sama Yanti aja udah cukup. Malah kadang mak kagak bantu kerjain kok. Oh gitu, Mak. Iya. Mak. Neng kenapa? Saya boleh numpang ke toilet nggak? Toilet di rumah saya mampet. Iya boleh, boleh. Mak, hah? Saya boleh masuk sekarang? Oh ya Allah, Masya Allah. Ya, masuk, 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 masuk. Ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Tati, Pak Yanti. Teh Iyo mau bantuin bikin kue. Tapi bikin kuenya udah mau selesai. Oh, iya. Tati semua yang ngerjain. Saya juga, Teh Iyo. Betul? Salah. Pat, Iyo jadi ajak ngomong. Ayo, sana, sana. Ayo, Neng. Luka kamu parah? Enggak. Ada yang patah? Enggak ada. Udah di ronsen? Udah. Retak? Enggak kok, cuma memar sama luka aja. Oh. Emangnya kamu punya rekomendasi pengobatan alternatif? Enggak. Emangnya kenapa? Enggak apa-apa. Terus, daripada ngantuk, kita mancing aja, Nyok. Tangan gue lagi sakit, Im. Ya elah, sakit kagak seberapa, dibawa mancing juga sembuh, Rot. Ajak Odi dah. Males kalau berdua doang. Emang apa? Ntar bukan mancing malah ribut-ribut mulu. Lo sih suka ngajak ribut. Lo tuh tukang ribut. Lo. Lo. Udah ajak si Odi. Ayo dah, kita ke rumahnya yuk. Telepon aja dia suruh kemari. Gue pegel jalan ke sono. Ah, lu kayak orang tua aja, pakai acara pegal segala. Emang gue udah tua, Naim. Assalamualaikum. Oh iya, Beh. Oh, sama Haji Murad. Iya. Nanti saya nyusul ke sana. Iya, ya. Dia ada di rumah? Ada. Apa katanya? Sabar ngapa, Rod? Ah. Lu ngapain lagi sih, Im? Cek pulsa. Gimana? Tinggal 7.000, Rod. Bukan pulsa lu, si Odi bagaimana? Dia mau nyusul katanya. Emang apa mesti nyusul? Mana gua tahu, gua kagak tanya. Kenapa lu kagak tanya, Im? Telepon lagi. Oh, enggak. Wow, pulsa gua habis mancing kagak urusannya. Berdua doang. Oh, enggak. Ntar gua ribut mulu. Lu si bawel. Lu comel. Lu. Lu. Udah, gua pulang. Egois lu. Lalu. Kenapa, Pak? Aduh, gawatis. Bapak mules juga? Iya, udah kebelet. Ya udah tuh, Pak. Susulin Iyo ke rumah emak. Euleuh malu atuh, Tis. Malu kenapa, Pak? Ya malu aja atuh ah. Ya udah, Bapak mah mau ke rumah Haji Murad aja. Ya udah tuh, sok. Bro. Gas. Makan, Jak. Toprak aja dah, Ndro. Satu. Siap, Bang Ojak. Assalamualaikum, Ji. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa lu di situ? Bapak tadi ketok-ketok pintu pagar. Kagak, ngapain? Orang juga baru nyampe. Alia tadi ketok-ketok pintu pagar. Enggak, Alia kan baru pulang bareng Kong. Terus siapa dong? Tahu. Apa jangan-jangan... Ah, ngigo lu. Masa siang-siang ada demit? Udah sana langsung bareng lagi, gua mau makan. Det, mertua lu masih sakit? Masih, Jak. Belum baik. Lu tau dari mana? Dari Purnomo. Bini lu masih di sono? Masih. Sabar dah. Iya. Udah selesai semua, Mak. Oh, seperti itu. Ya udah, makasih ya. Iya. Ya udah, kalau gitu saya pulang dulu ya, Mak. Assalamualaikum, Mak. Tunggu sebentar ya. Mak. Mak. Waalaikumsalam. Kodi. Ada apa, Kodi? Mak, maaf, Mak. Saya teh itu di rumah Tisna WC-nya mampet. Boleh nggak saya mau numpang ke kamar mandi, Mak? Oh, seperti itu. Iya, seperti itu, Mak. Tapi masih ada Neng Iyo di WC. Uluh, uluh, lama pisan si Iyo teh atuh. Ah. Pak Odi, tunggu dulu deh. Iya tuh, Mak. Biar saya nunggu di sini aja. Makasih. Makasih Bang Ojak. Dah, gue jalan dulu ya. Ya. Ya, Jok. Lu mau kemana, Man? Gua mau ngidar dulu nyari pembeli. Ah, bohong lu. Siapa yang bohong? Lu mau ke rumah Tini juga kagak apa-apa. Kagak ada yang protes. Cendol manis Tini. Cendol manis dingin. Mas, masih ada es cendolnya? Masih ada, Bu. Bikin dua ya, dibungkus. Sip. Neng Iyo udah? Udah, Mak. Makasih ya, Mak. Silakan, Pak Odi. Iya, Mak. Bapak ngapain? Ulu, yo, Bapak juga mau numpang ke kamar mandi. Oh. Mak. Cendol manis dingin. Cendol manis Tini. Neng Tini. Abang tadi nelpon? Berkali-kali, Neng. SMS juga. Maaf ya, baterai handphone saya habis, jadi saya tinggal di rumah. Emang Neng dari mana? Dari Pak. Makasih ya, Mak. Iya. Bapak saya kemana ya, Mak? Udah pulang duluan. Oh, ya udah tuh. Saya permisi dulu, Mak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.